Mulai bahari ya janda tu ada sampai wahini. Apalagi wahini dasar banyak janda. Ya kada kawa dipungkiri, Bu ai, kanapa jar maka banyak janda? Karena mayoritas kebanyakan penduduk bumi saat ini bibinian. Kada kawa diapa-apai. Dan ini tanda mendekati kiamat jar. Nya janda tu, Bu ai, macam-macam tipenya. Ada jakem, janda kembang. Imbah kawin kada sawat digawi laki, mati lakinya. Jakem, itu jurang janda rasa bujang. Nah, itu jakem. Ada jatuh, janda tuha. Ada jamu, janda muda. Ada jahe, janda happy. Ada jamak, janda lamak. Ada jaring, janda kurus karing. Macam-macam ai potongannya janda tu, banyak lah, banyak. Banyak banar. Lalu si janda apa? Jabuh. Jabuh janda buhai kaytu lah. Acara selanjutnya yaitu riwayat singkat tentang Datu Kayan. Mohon izin kami membacakan riwayat singkat Datu Kayan. Datu Kayan lahir di sekitar abad 16 di Banten dan mempunyai nama asli Syekh Abdurrahman Siddiq alias Datu Kayan bin Husin bin Umar bin Syarif Muhammad bin Ali bin Abdullah bin Muhammad bin Hasan Assegaf. Sedangkan nama Datu Kayan hanya nama samaran. Hal ini dikarenakan untuk menghindari pencarian Belanda yang terus-menerus. Beliau memang membela kebenaran sehingga perantauan ke sana kemari, di antaranya Kalimantan Tengah, Kalimantan Barat, dan lain sebagainya. Di Kalimantan Barat digelar Said Abdurrahman Assegaf Al-Buhayan. Setelah di Kalimantan Barat, beliau merantau ke daerah Barito dan menetap di Kecamatan Alak, yang mana pada saat itu abad ke-17. Pada waktu itu, di daerah perairan Sungai Barito sedang terjadi peristiwa pertempuran menantang Belanda, baik secara terang-terangan maupun secara bergerilya. Maka beliau bersama teman-teman, di antaranya Gusti Datuk Amining, Said Husin, dan Gusti Kapitan, bersama-sama melawan Belanda yang masuk perairan Sungai Barito karena keberanian dan menumpas Belanda yang berkeliaran di perairan Sungai Barito. Itulah beliau mendapat gelar Darun Kahayan. Darun berarti panglima, menurut bahasa Kahayan. Darun Kahayan berarti panglima Kahayan. Selain sebagai pejuang daerah di Alalak ini, beliau juga terkenal sebagai ulama tasawuf dan banyak mempunyai murid-murid yang memperjuangkan hak-hak yang benar, baik secara Islami maupun kemanusiaan. Datuk Kahayan punya tiga orang istri. Yang pertama bernama Jamrud, yang berasal dari Martapura, yang punya lima orang anak. Yang kedua, istri beliau yang bernama Habibah, lima orang anak, yaitu Habibah, Haji Juhri, Aminah, dan Haji Ali, dan Abdul Manaf. Istri kedua bernama Sarifah Rodiah dari Nagara, mempunyai tiga orang anak. Sedangkan yang terakhir, istri beliau yang ketiga, yaitu Siti Jannah, tidak mempunyai anak. Beliau meninggal pada usia 150 tahun pada tahun 1851 dan dimakamkan di rumah beliau yang akhirnya di rumah beliau ini adalah, ya, yang ada tempat makam beliau sekarang ini. Beliau wafat pada tanggal 10 Rabiul Awal. Demikian sekadar riwayat Datu Kayan atau Syekh Abdurrahman Siddiq alias Datu Kayan. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian, marilah kita lanjutkan acara, yaitu tausiah. Dalam kesempatan ini, dengan hormat kami mintakan kepada Al-Mukarram Guru Haji Muhammad Yanur. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi jama'ana fi hadzal makan litadzkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد حبيب الرحمن وفاتح الجنان وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim, para asatidzah yang kita muliakan, yang kita hormati, sabarataan pian-pian yang berhadir pada kesempatan acara pagi hari ini, mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Perkumpulan pagi hari ini menjadi penyebab Allah hapuskan dosa-dosa kita. Perkumpulan pagi hari ini menjadi penyebab Allah percepat kabulnya doa-doa kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dalam kesempatan yang mulia ini Allah mengumpulkan kita di tempat yang baik untuk mengingat sosok yang paling baik, yakni kita merayakan maulidnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat ini kita berada di tempat yang baik. Kenapa dikatakan tempat yang baik? Karena kita berada di satu tempat yang mengingatkan kita kepada akhir hidup kita. Kiri kanan yang kita lihat adalah kubur. Kiri kanan yang kita lihat orang yang dulu pernah hidup ada di muka bumi ini, sekarang mereka sudah berpindah alam ke alam barzakh. Inilah yang perlu kita sadari, ma'asyiral muslimin, bahwa hidup di dunia kada salawasan. Hidup di dunia ada batasan. Kada kawa handak sakahandak kita. Kada kawa. Hari ini kita ada di sini. Esok-esok kita kada tahu apakah mungkin kita ini sudah pindah menyusul mereka ataukah kita tetap ada di muka bumi. Makanya ujar Rasulullah, "I'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Bekerjalah untuk duniamu seakan engkau hidup selamanya. Tapi beramallah untuk akhiratmu seakan esok hari kau tiada. Lagu Nasi Daria tuh bahari itu tah. Begawi di dunia, silahkan kita begawi. Karena kita nih kada tahu sampai kapan kita hidup. Ayo kita begawi, cari rezeki yang halal, cari rezeki yang baik, jangan mendekati yang haram, ikuti arahan Rasulullah. Keberadaan Nabi di muka bumi ini untuk menyelamatkan kita, maulahakan aturan gasan kita nih hidup. Silahkan becari, rezeki itu sudah disediakan oleh Allah, tapi ada rezeki yang memang harus kita cari, ada jua memang rezeki yang mendatangi kita. Kelas-kelas kita nih kebanyakan kita nang mencari rajaki. Tapi ingat, nang dicari itu patokannya yang halal. Jangan sampai kita termasuk dalam kategori orang yang dikhabarkan oleh Nabi, "Sayati 'alan nasi zamanun," selagi akan datang kepada manusia itu suatu masa, "la yubalil mar'u ma akhadhahu," jar Nabi. "Aminal halali am minal haram." Suatu saat akan datang di mana manusia itu kada peduli apa nang inya ambil, apakah dari sesuatu nang halal atau dari nang haram. Ada kaina zamannya, jar Nabi. Nah, wayah ini ni masuk sudah ngini, zaman ngini ni masuk. Banyak orang wayah ini kada peduli lagi halal haram, nang penting baduit. Kada tahu ai, ulihan mangakat tanah urang kah? Ulihan manipu urang kah? Makan duit rakyat kah? Mambawa kabur arisan urang kah? Macam-macam ai. Investasi-investasi ujungnya urang ditipu. Macam-macam ai. Ini gawian-gawian nang mementingkan nang penting baduit, kada penting halal haramnya. Naudzubillah min dzalik. Mudahan nang hadir ni barataan dapat rajaki nang halal semuaan. Jangan diparaki, jangan coba-coba memaraki nang haram. Sering kisah ini diulang-ulang oleh guru kita, dan kita pun mengingat kisah ini terus-menerus karena berkesan banar kaitu nah di telinga kita. Suatu saat, ni cerita orang menjauhi nang haram kaitulah. Suatu saat Nabi itu pernah bersabda, "Man tarakal haram nalahul halal." Siapa nang kawa meninggalkan nang haram, nang halal pacang didapat. Siapa kawa meninggalkan nang haram, nang halal pacang didapat, ujar Nabi. Apakah pandir Nabi ni hanya sekadar pandir? Ternyata kada. Bujuran ternyata ini terjadi. Suatu saat ada bibinian janda. Mulai bahari ya janda tu ada sampai wahini. Apalagi wahini dasar banyak janda. Ya kada kawa dipungkiri, Bu ai. Kanapa jar maka banyak janda? Karena mayoritas kebanyakan penduduk bumi saat ini bibinian. Kada kawa diapa-apai. Dan ini tanda mendekati kiamat, jar Nabi, "Yaksuran nisa wa yakillar rijal hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid." Binian banyak, lakian dikit, bandingannya 50 banding satu. Itu prosesnya diproses oleh Allah. Bila ada binian baranak lima ikung, bibinian ni handak baranak, ampat melahirkan anak bibinian, satu melahirkan anak lalakian. Angka kelahiran bibinian makin hari makin babanyak, angka kematian bibinian hanya sedikit. Sedangkan lalakian, angka kelahirannya sangat sedikit, angka kematiannya banyak banar. Lakian di akhir zaman lakas mati. Penyebabnya dipadahi Nabi pulang, "Sayati 'alan nasi zamanun yakunu halakur rajuli 'ala yadi zaujatihi," jar Nabi. Binasanya seorang lalakian itu di tangan bininya. Laki capat mati, rancak dimamai bini, dimuntungi bini, stres, ditekan oleh bini, akhirnya jadi pikiran, stroke, kadang-kadang serangan jantung, mati lalakian. Ini faktor penyebabnya, dan ini realita yang terjadi di lapangan dan bersesuaian dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu akhirnya wahini banyak binian, maka ini tanda kiamat sudah parak. Dan hari ini aja nah kelihatan nah. Mana ada lakiannya teh? Nah, saini ha. Bibiniannya lihat teh, nah, membludak sampai keluar sana bibiniannya. Tanda kiamat sudah parak. Kada kawa ai? Kawa ai. Ngaran bibinian ni paling banyak di alam dunia ni sudah. Maka tanda kiamat tu makin hari makin baparak. Karena jumlah binian makin banyak, kada mustahil tanda berikutnya muncul lagi. Apa? Nah, jar Nabi, "Wasultanun nisa." Nang jadi pemimpin adalah bibinian. Itu ciri kiamat sudah parak. Kada mustahil nggak pembekal binian, camat binian, bupati binian, gubernur binian, presiden binian. Parak kiamat. Parak kiamat ari sudah. Nah, jadi jangan balalakon lagi kalakuan. Nah, handak kawin, kawin wahini. Nah, lambat kiamat ari. Nah, ada janda zaman Nabi nih, ada janda. Nya janda tuh, Bu ai, macam-macam tipenya. Ada jakem, janda kembang. Imbah kawin kada sawat digawi laki, mati lakinya. Jakem, itu jua urang janda rasa bujang. Nah, itu jakem. Ada jatuh, janda tuha. Ada jamu, janda muda. Ada jahe, janda happy. Ada jamak, janda lamak. Ada jaring, janda kurus karing. Macam-macam ai potongannya janda tuh, banyak lah, banyak. Banyak banar. Lalu si janda apa? Jabuh. Jabuh janda buhai kaytu lah. Lalu si janda tadi, si janda tadi orangnya pinanya beduit, Bu ai. Janda ni pinanya beduit, balu-balu beduit. Nah, suatu malam rumah si janda ini dinaiki maling. Ngarannya hidup sorangan, akhirnya dinaiki maling. Pas maling ni naik, bacucuntan eh. Maling ni nah bacucuntan. Sudah handak tuntung manyuntan, talihat janda guring. Ngarannya orang lagi guring lo, anu aurat ni kada tagaduhi lah. Nah, uma mangkunung barangnya masih. Manciar liur maling. Manciar kada kisah eh. Mak ja maling mun kaya ini barangnya, rugi kada diselesaikan. Artinya sekali merengkuh dayung dua tiga pulau terlampaui. Harta dapat, apam dapat. Nah, maling ne. Lalu maling ni mamaraki lawan si janda tadi. Parak dah, tinggal manjapai ja, selesai. Selesai janda ta. Lalu si maling ni imbah baparak kaganangan pandir Nabi. Man tarakal haram nalahul halal. Malingnya ni biasa jua ka majelis kaitu nah. Siapa nang meninggalkan nang haram, nang halal pacang didapat. Nah, dijadi maling, acung, acung. Kada jadi handak maambil apam tadi. Astagfirullah, jar maling. Kada halal ngini gasan aku. Kada jadi gin, kada jadi gin. Kujauhi haja nang haram ni. Mudahan aku dapat nang halal haja. Ujar maling nih, bulik. Pas bulik itu kataguran, bibinian si janda tadi bangun, bakuciak maling, malingnya bukah. Bukah ai maling ka masigit. Bukah, tuntungan urang sumbahyangan dah. Lalu bamajelisan Nabi nih. Nabi bamajelisan. Pas Nabi bamajelisan, datang si balu tadi. "Ya Rasulullah," jar nang balu, "ulun takutan." "Oh, kanapa?" jar Nabi. "Malam tadi rumah ulun kabungkaran, Rasulullah ai. Pokoknya ulun indah nah, mulai hari ini kada handak lagi hidup sorangan." "Jadi pang," jar Nabi, "cariakan ulun laki." "Oh," jar Nabi, "ikam handak balaki? Ayo ai. Mun ikam handak balaki, hadang," jar Nabi, "aku malihatakan." "Ulun tasarah pian ja, apa jar pian inggih jar ulun." Jar biniannya deh, jar balu tadi. Nabi ni mancangangi, nah hadir barataan. Talihat Nabi wan maling tadi. Nabi itu kan kasyaf orangnya. Kadada artinya nang terdinding daripada Nabi itu. Nabi tahu kejadian malam tadi. Maling ni handak apam. Tapi kaingatan pandir Nabi, lalu kada jadi. Jar Nabi, "Eh, ikam," jar Nabi, "hakun lah kawin lawan nang balu ne?" "Ulun kah, Rasulullah?" Ya kaya itu. "Eh," jar Nabi, "ikam?" "Ayuha, ayuha." Akhirnya dikawinakan. Kawin, halal kada? Halal. Jaka inya manggawi nang haram tu, kira-kira kada mau nang balu tu jadi bininya. Tapi barakat inya menjauhi nang haram, akhirnya si balu tadi jadi bininya. Nah, itu contoh, siapa nang meninggalkan nang haram, nang halal pacang didapat. Sama dalam hal rizki. Pian bila handak dapat duit nang halal-halal haja, nang haram dijauhi. Jauhi nang haram. Jangan ada tagaritik di hati handak manipu urang, handak mandustai urang, mambungulani urang. Jangan, jangan. Jauhi. Maka nang halal insya Allah baparakan lawan kita. Nah, mudah-mudahan, mudahan Allah Ta'ala mudahkan rizki nang halal, duit nang halal baparakan lawan kita sabarataan. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi Bapak Ibu sekalian, hidup di muka bumi ini satumat aja. Pikirakan baik-baik. Kaya apa modal kita supaya kita selamat di muka bumi ini? Kada lain, kada bukan, tentunya maumpati arahan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak Nabi maarahakan, Nabi maingatakan bahwa kita ni pacang mati. Kita ni pacang mati, kita ni pacang mati. Banyak itu hadis-hadis. Maka kita diingatkan supaya membawa perbekalan menghadapi kematian. Nah, macam urang-urang wali tu untung. Kaya datu-datu tu untung. Untung bubuhan sidin. Kanapa? Karena sidin memiliki bekal nang luar biasa. Nah, macam Datu Kayan ni kan disebut sidin termasuk pejuang lah, termasuk pejuang. Berarti beliau ini termasuk syuhada, orang yang mati syahid, membela kebenaran, mencegah kezaliman ada di banua, mengusir para penjajah, sekira-kira jangan menjajah banua sorang. Itu mereka-mereka beramal namanya. Sudah di dalam situ, mereka cuma menikmati hasil jerih payah selama di muka bumi. Nah, sekarang kita pikirakan, apa yo sasanguan kita nih? Apa sasanguan kita gasan ka liang lahat? Makanya Bapak Ibu sekalian, pian jangan menganggap enteng kebaikan walau kecil nilainya. Jangan dianggap enteng, karena itu berharga bila sudah di alam kubur, bila sudah di akhirat itu berharga. Jangan pian menganggap enteng satu kebaikan. Contoh, di jalan ada paku, sabilah ja, paku picik ha pulang. Nah, halus tuh. Pian malihat, jauhkan. Jauhkan paku tuh. Jangan maramnya aja. Nyaman orang nambal wadahku. Nah, itu hungang banar ngarannya kalakuan kaya itu. Halus lo paku kita pindah, bisa jadi pian sabiji paku itu nang maulah kita masuk surga. Bisa jadi. Ada binatang kelaparan, kita tolong, bisa jadi itu nang maulah kita masuk surga. Amal nang lain Tuhan kada maitihi, Tuhan kada maitihi, bisa. Imam Ghazali itu disebutkan, Imam Ghazali, apa kurangnya Imam Ghazali? Kitabnya dibaca sampai hari ini. Kitab Ihya, di mana-mana orang membaca. Banyak amal jariah Imam Ghazali, tapi ternyata kebaikan Imam Ghazali nang paling digarisbawahi oleh Allah, saat Imam Ghazali menulis kitab, ada lalat tacabur ka tinta. Tinta bahari itu kan beculup. Tinta bahari itu culup, tulis, culup, tulis. Waktu lalat tarabang, lalat, tahu ya lo lalat? Bahasa kami di Kalua, baranga. Baranga. Ngerti lah baranga? Ya, lalat tadi. Baranga. Baranga itu kan lalat. Lalat itu salah satu ciptaan Tuhan nang ajaib. Sabalah halarnya membawa racun, sabalah halarnya membawa obat. Makanya lalat itu pian bilanya tarabang, gugur ja ka cangkir tuh, lihati ja. Kada mau gugurnya tuh langsung plek ja, tajalapak kaya itu halarnya badudua, kada mau. Halarnya tuh pasti sabuting nang baculup. Jadi halarnya tuh gugur sabalah tuh, inya mamapai racun, racun di dalam minuman. Makanya bila banyu ada lalat, salamakan lalatnya, trek, sabalah tuh ubatnya, panawarnya, tawar sapuhun. Racun ada di awaknya, ubatnya ada di awaknya. Kaya itu lalat. Makanya inya rabahnya rajin tadahulu sabalah, halarnya tuh tagugur. Nah, kaina sabalahnya tuh culupakan. Mun kada percaya lihati ha. Lihati ha di cangkir-cangkir tuh. Kena salamakan, kada apa-apa lagi, banyu tuh kada beracun. Allah Ta'ala maulahakannya hebat banar itu. Hebat banget pian. Kaya nyamuk tuh, nyamuk harat lah. Nyamuk tuh pian beisi pisau, beisi pisau di muntung nyamuk tuh pisaunya ampat, ampat buting pisaunya. Gasan maulah lubang, gasan manyucuk darah tuh nah, ampat buting pisaunya. Suah lah pian melihat? Nah, coba pakai mikroskop melihat. Itu ada ampat buting pisaunya, makanya malingit bilanya manyucuk. Cuk, padih tangan kita tuh. Pisau itu, nya bepisau. Kena disedotnya darah kita tuh. Maka nyamuk ni beisi pulang pian anu pencair darah. Darah tuh bila asa pina kaya beku, disedotnya oleh nyamuk, cair. Ada alatnya untuk mamanasi darah tadi supaya cair. Hayo pian, kaitu ja halusnya barangnya, harat. Siapa nang maulah itu? Allah Ta'ala, apalagi kita manusia nang ganal-ganal ngini. Harat-harat alatnya di dalam. Kita ni sugih sabujurnya, Bapak Ibu eh. Sugih. Jantung berapa miliar harganya? Ginjal berapa? Hati berapa? Talinga berapa? Mata berapa? Mau handak ditotal berapa triliun di awak kita ni duitnya? Han. Cuma kita ni ya ngaran biasa lah. Ada orang bajual anak 20 juta saikong. Ulah anak kena lahir jualnya. Bungul banar itu. Hanyar ai ditangkapi polisi. Barapa ikong kaulihan manjual sudah. Jadi kena imbah tuntung baranak pulang. Baulah pulang inya. Jaka maulah tu balaki. Kada balaki nih. Artinya barang haja lakiannya, buatakan banih sini jar. Nah, itu camuh lalu alam wahini. Nah, jadi kita ini harus memiliki perbekalan menghadapi kematian. Walaupun halus, jangan dianggap remeh. Jangan dianggap remeh. Tuh nah, kita melihat kebaikan-kebaikan bubuhan pemadam tuh. Oh, luar biasa buhan pemadam. Mun sudah ada orang kebakaran, abut inya. Tuh kan tadi kebakaran di situ tuh. Di parak SMP 13. Situ tadi. Wah, apinya gonol. Ada kisah ai. Kami tadi sasat ke situ pang. Sebelum ke sini kami sasat ke situ, dikira subarang situ, sangkanya subarang sini. Kadada balum Google-nya tadi. Jadi bahaya tahu ai. Paksa ai kami tadi belaju keluar supaya jangan takurung lawan pemadam. Itu di situ tadi kebakaran, kasihan. Kasihan banar pang. Makanya munnya rahatan kana musibah itu baca ai. Baca apa bacaannya? Doa awal-awal terkena musibah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Siapa jar Nabi membaca doa itu di awal inya kana musibah, Allah akan menggantikan nang lebih baik daripada nang hilang. Itu doanya, hafal lah pian? Innalillahnya hafal lah. Belakangnya kada hafal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Hingga situ aja doanya. Digantikan nang lebih baik. Nah, nang membuktikan itu bu ai Ummi Salamah. Ummi Salamah tu pian membuktikan pas abahnya Salamah mati, dibaca sidin ninto. Jadi Ummi Salamah tu bisi laki Abu Salamah ngarannya. Abu Salamah tu bisi bini ya Ummu Salamah. Jadi Abu Salamah tu laki oleh Ummu Salamah. Ummu Salamah tu bini oleh Abu Salamah. Nah, jadi Ummu Salamah tu bininya, Abu Salamah tu lakinya. Nah, makanya Ummi Salamah itu jadi bini oleh Abu Salamah, Abu Salamah ni jadi laki oleh Ummi Salamah. Jadi Abu Salamah lawan Ummi Salamah nini dua laki bini sidin nih. Ummi Salamah tadi bininya, Abu Salamah tadi lakinya. Jadi Ummi Salamah nintu lakinya, Ummi Salamah tu bininya. Tuh ai dibulki sampai tangah hari. Sawat kada paham. Ummi Salamah ni mati, laki sidin Abu Salamah tadi, lalu membaca innalillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Imbahnya Ummi Salamah habis iddah menjalani kehidupan, ternyata Ummi Salamah dapat ganti nang lebih baik. Siapa gantinya Abu Salamah? Gantiannya adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummi Salamah diambil bini oleh Nabi Muhammad imbah mati Abu Salamah. Nah, itu contoh, bila dapat musibah baca itu, maka nang gantiannya lebih baik. Rumah kebakaran, habis, baca nang into, insya Allah rumahnya bahanyar, baharat. Insya Allah harat pada nang dahulu, insya Allah dimudahkan Tuhan datang rezeki-rezeki berikutnya. Asal baca nang into toh, pemulaan tak. Mana kisahnya tadi ya? Ha? Oh, jadi layau ke situ tadi napa? Jadi layau ke SMP 13 tadi. Kisah apa tadi? Oh, kisah kebakaran, buhan pemadam. Nah, kebaikan buhan pemadam tuh luar biasa itu pian. Bisa jadi buhan pemadam tuh inya sumbahyang sunat kada tapi ada, puasa sunat kada tapi jua. Saya sumbahyang nang wajibnya haja tah. Pas kena inya mati, bisa jadi jadi wali. Pas anu diangkat Tuhan jadi wali, jurang kanapa maka jadi wali? Jadi pemadam pang. Manulungi urang karena manfaat banar gasan urang. Manolongi aja bila ada orang kebakaran, abut inya manolongi, nama ngaluarakan barang urang, menolongi mematiakan apinya itu dan ini segala macam. Untung banar tak? Untung banar. Pian ingat lah almarhum Guru Zuhdi bahari? Sidin umpat lah. Umpat jadi pemadam. Ya, nang macam-macam jar sidin kalakuan ditamuakan. Ada nang tinggalakan rombongan sidin teh. Almarhum guru neh. Ditinggalakan rombongan. Kaya apa? Kada ingat di paguruan lagi bulik. Lucu jua lah. Asik-asik mamadamakan api, sakalinya paguruan ditinggalakan. Aasaan sudah aja tabuat ja. Ya nang baujik kalau sidin bulik lah. Baujik ja ka Sungai Jingah. Iya tukang ujik jua. Kamana pian bulik ja? Jar sidin ka balakang Masjid Jami. Parak lah wan Guru Juhdi ja. Parak banar jar sidin. Iya tukang ujik kada pinandu ya apa. Rami jua lah kisah-kisah nang kaya itu tah. Kaya itu pang urang bahati barasih tu kaya itu kada mau sangit. Nah ini sangit. Wah ikam ni kada pinanduan aku kah? Tu urang hati kada barasih kaya itu. Sajagat raya urang tahu lawan aku, ikam ja nang kada pinandu lah. Wah itu urang kada hati barasih ngintu. Makanya sidin malajari kita tawadhu, merendahkan diri. Aja gin ojek kada tahu kada papa ai. Biasa nang kaya itu. Ada nang kaya kita nih handak manyamar ya kada kawa. Ya lah, handak manyamar tuh kada kawa. Biar manyamar kaya apa aja tetap ketahuan urang. Sudah bu ai basalawar sudah. Babaju nang kaya anak muda jua, tangan handap tuh nah bajunya. Di kancang sini lo jua lah. Ulun ni kan awak beisi. Kaya orang fitness jua tah. Batopi bajalan, bakacamata hirang, ya tatap urang pinandu. Han kaya apa leh? Ada manyucuk pintol nang batutup muha. Barapa man jar urang? Pian Guru Yanor kah jar. Balum mambuka masker, jar urang lain kalo kada kawa didustai jar. Suara pian katahuan jar. Nah, jingker jar urang ngini. Amun suara katahuan ni kada kawa diapa-apai lagi am. Suara jar, han, suara. Ulun syukur banar pang urang kada pinandu rajin di jalan tu, syukur banar. Ini pinandu ngalih banar heh. Ya Allah heh. Mana kisahnya tadi ya? Kisah pemadam tadi lah. Wah, tu orang-orang baik, masya Allah. Pian di banua neh, rancak manolongi urang tu bagus banar. Bila ada orang pangantinan, paiyanya sidin ni manolong, paiyanya manolong, lain paiyanya maangkut. Nya ada nang paiyanya maangkut, pokoknya bila pangantinan sidin tu datang pandahuluan, bulik pandudian, hibak jintingan bulik. Ada jua nang kaya itu tak. Tu terlalu ngarannya ngintu. Ada ini kada, dasar ikhlas manolong. Pokoknya sidin mangawah, hakun haja sidin tu latat awak, mangawah haja nah. Makanya bahari waktu pangantenan guru, ada nang bapadah lawan sidin, "Guru," jar, "ulun di pangawahan haja guru ai. Aku paling katuju," jar sidin, "lawan ikam, mun ikam di pangawahan. Aku nang kada katuju," jar sidin, "di parkiran. Mun ikam tu di parkiran, mata ikam jelalatan." Napang banyak bibinian nang mamarkir. Mun di pangawahan jar sidin tunggal ikam maitihi kayu situ. Maitihi kawah. Itu orang-orang baik, masya Allah. Hakun manolong urang, ada kamatian, pendahuluan sidin datang. Pendahuluan maulahakan tabala segala macam, mangginii batabuk luang. Bagus lalakian eh, kita mangginii batabuk liang lahat. Karena jar Nabi, "Man hafara qabran banallahu lahu baitan fil jannah." Siapa nang manabuk luang kubur, Allah maulahakan rumah dalam surga. Nah, makanya bila ada orang mati, umpat nabuk barang sasakrup dua sakrup. Sasakrup dua sakrup, tiga sakrup. Nah, umpat manabuk, insya Allah dapat rumah dalam surga. Itu padilat orang manabukakan liang lahat. Nah, makanya jangan pangoler, tolongi orang. Manolong tu jangan pakai embel-embel. Nang lillahi ta'ala haja, dasar tujuan hati tu manolong. Tu bagus banar tak? Bila hidup kaya itu. Andin ini kada baembel-embel bila manolong. Panyungsungnya datang ka wadah urang mati tadi. Sakalinya nang mati ni lakinya, bininya masih bungas. Cucuk ai datang panyungsungnya saraba macam mangginii. sampai aruhannya itu dan ini mangginii. Ya Allah, soalnya ada putingnya, ada putingnya maincar, maincar bini sidin. Nah, tu jangan, jangan nang itu jangan. Nang lillahi ta'ala haja. Bila kita manolong orang lillahi ta'ala, wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhih. Ujar Allah, tak ujar Rasulullah, Allah pasti menolong kepada seorang hamba selama si hamba itu mau menolong saudara-saudaranya. Nah, kaya itu kita hidup nih, bisa-bisa kita batinggal amal soleh. Gasan kita jua nyamannya di liang lahat. Nyamannya kita jua di liang kubur. Baharap urang mangirimi, belum tantu dikirimi urang. Belum tantu. Maharap doa wali jami'il muslimin wal muslimat, lapah maharap urang. Hidup tu maharap urang lapah. Nang nyaman tu kita nang basangu. Sangu bujur tak. Apapun kebaikan dipalar, di mana ada celah kebaikan dipalar, diambil kesempatan di situ. Oh, ini ada orang baacaraan, celah kebaikan ada kelihatan. Napa? Kawa membantui urang, ada nang membantui tenaga, ada nang membantui duit, ada nang membantui makanan, ada nang membantui basisimpun dan lain-lain. Itu ngarannya celah kebaikan terbuka. Bisa-bisa kita haja menggunaakannya. Bila kita kawa kaya itu tuh, untung kita hidup nih, untung. Nah, inilah keberadaan Nabi Muhammad, tujuannya untuk menyelamatkan kita dunia sampai akhirat. Semuanya dirumuskan oleh Nabi Muhammad. Nang kaya ini buhan ikam jalani, hasilnya nang kaya ini kaina, jar Nabi. Bila ikam jalani kebaikan, ka sorga kaina. Bila ikam jalani nang kada baik, ka naraka kaina. Sabarataan dipadahi Nabi sudah. Tinggal kita ja maasi atau kada. Handak nyaman kita jua, handak sakit kita jua. Handak baik kita jua, handak jahat kita jua. Sudah diberikan jalannya, terang benderang jalannya. Nang ini halal, nang ini haram, nang ini baik, nang ini jahat, nang ini boleh, nang ini kada, nang ini sah, nang ini batal. Jelas barataan. Tinggal kita haja lagi manjalaninya. Nah, itu nang disampaiakan. Jangan tapi balalawas. Jam 11 sudah hari. Anu ulun suara kada tapi nyaman jua, nah kaya ini lah. Anu, sakit apa ngarannya? Sakit butuh nih. Butuh rakungan. Balum talah nyambat tadi. Butuh rakungan nih nah sakit. Jadi ulun minta rela ai nah. Seadanya nang disampaiakan mudahan manfaat, mudahan kawa maamalakan. Sabarataan nang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup beberkat, anak cucu salihin salihat, kita barataan salamat dunia, salamat akhirat, masuk surga takumpul wan Nabi Muhammad dan para sahabat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.